Ulaon pasahat sulang-sulang pahompu. Aha do lapatan ni on, jala boasa pahompuna pasahat sulang-sulang? Adong do hata na tua-tua mandok, pajolo gogo, papudi uhum. Di adat Batak masa do molo marhasohotan, ndang sude sian adat na gok. Sai adong ma i angka rintangan dohot tantangan. Alai ala holong angka naposo gabe saut do pardongansaripeon i, gabe diluahon anak ni paranak ma boru ni parboru. I ma goarna